Балалар ул байлык та, бәхет тә. Балалар белән бергә Мехтиярга йырлап үткән килә. Тормышты алга этәреп, балалар тыуа. Ағаста бит үтәресен тамырын худа. Саф сәскәләрен, бәхет коштарын, тормышта зур таянысын һез балаларым. Саф сәскәләрен, бәхет коштарын, тормышта зур таянысын һез балаларым. Бай булар ир тигән борындар, кыз үстергән асылыр ди ожмах капкалар. Саф сәскәләрен, бәхет коштарын, тормышта зур таянысын һез балаларым. Ходай бүләге, гомеркәең оҙон булһын, атайым һинең. Ирҙәр өлгөһө, минең ҡалҡаным, тормошта ҙур таянысым, ғәзиз атайым. Сәскәләрен, бәхет коштарын, тормышта зур таянысын һез балаларым. Саф сәскәләрен,